Now, after you don lick the plate finish, you go come dey get sore throat. You go come go dey go buy sweets make you lick, or dey buy antibiotics. But you no know say this plate wey you dey lick, e fit give you mouth problem, e fit give you oropharyngeal cancer. If you dey lick plate, you dey use microphone sing, come. If you no understand wetin I talk, comot for this class quickly. Comot, comot, comot. Now, e get people, their life na to dey lick plate up and down. Okay. E get some plates wey you must never ever lick in your life. You know why? This plate, if dem carry am give you make you lick, you go happy say you dey lick am. But you no know say e get things wey your eyes no dey see, wey fit scatter your life inside that plate. But dem don use licking swear for you. Okay. You get plate, but you no know wetin dey your plate. Whether your plate get herpes, whether your plate get human papilloma virus, whether your plate get chlamydia, whether your plate get trichomonas vaginalis, you no know. But you dey carry am give make dem lick. Okay, go ahead. Now, after you don lick the plate finish, you go come dey get sore throat. You go come go dey go buy sweets make you lick, or dey buy antibiotics. But you no know say this plate wey you dey lick, e fit give you mouth problem, e fit give you oropharyngeal cancer, e fit give you problem with cancer for kpekus, e fit give you cervical cancer, even for the men, e fit give you cancer of the medulla. Now, you dey sabi use microphone sing well well. You are the best singer. Anytime you reach singing ministry, you dey finish work. But you no know say the mic wey you dey take sing, problem full the mic. You dey carry sing. After you don sing finish, tomorrow you come dey get wicked, wicked, wicked cough. When you cough, everybody go dey run. E be like say foundation dey shake. You no know say na wetin you go sing, na im give you one chance, but you no know. Now, am I saying you should not lick plate? No. Before you carry yourself lick plate, or before you lick microphone, you use microphone take sing, e go dey wise make you check, test, go screen your plate. Say this plate o, e dey clean. Your plate dey clean and you wan lick your plate. Ó dàbọ̀. You go screen your microphone. As you screen am, you see say the thing dey clean. Kachifo. But if you no know the plate, you no know the owner of the plate or the microphone, and you go lick, anything wey your eye see, you go collect, because this thing fit give you problem for mouth, fit give you problem for there. Like I dey always talk, good life na wetin? Good life na sense. Like this video and share this video, make other people come learn.